Manabi terro ngaghungna ana' sè bhâghus, sè soleh-soleha, ternyata dâ' panèka soghi namba'an panèka, Pak, ternyata sodako, Pak. Sudah. Mangkana panèka malem mangkèn, panèka pakompol kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, pas èsodakoè. Sodako ternyata. Masa panèka, torè? Kyai Abdul Latif. Kyai Abdul Latif Bhângkalan dâ' panèka para rabu, lakon jhâ' lakar sodako. Bân arè dâ' panèka ajhurung ka tasè', nyarè jhuko' tadâ' laèn panèka karna dhâ'ârra abâ'. Semata, bhunten. Tapè la panèka nyarè jhuko' èsadhâkaaghi ka tatangghâna. Bilâ ollè jhuko' la panèka èsadhâkaaghi. Èdâ jhuko', jhuko', jhuko' nèka, nèka jhuko'. Sadhâkana, sadhâkana tang ana'. Parappa'na la panèka utamana bilâ ampon hamil. Sadhâkana tang ana'. Ya, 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 ya. Nèka Kè Abdul Latif. Terros tebbhân arè dâ' nèka nyarè jhuko' bilâ pon ollè èparèngaghi ka tatangghâ. Sadhâkana tang ana', sadhâkana tang ana', sadhâkana tang ana'. È sèttong bâkto dâ' panèka, parappa'an ojhân, angin bârât, angin ribut, dâ' panèka sampè' bi' tatangghâna ta' èparèngaghi, Kèyaè. Ampon samangkèn sampèyan jhâ' ka tasè'. Ma' sapanèka, ombo' rajâ la dhingghâl, kaulâ mon pas ta' entar mangkèn, kaulâ pas rai mangkèn ta' asadhâka, dâ' nèka. Paghun mangkat Kè Abdul Latif. Dâpa' ka tengnga tasè', dâ' panèka para rabu, ghu ta' pas bâdâ orèng karong, Pak. Bâdâ orèng karong, ètarè', ètarè'. Oh, dâpa' sampan, ètarè', sret. Salamet. Ta' ajhâk sareng Kè Abdul Latif, èsabâ' nènèng dâlem sampan, dâ' panèka, adhâbu. Apa napa sampèyan na' karong? Ghu ta' pas kasokan. Orèng panèka kasokan. Kè Abdul Latif, kaulâ bâliyân dina kalè. Bo, Nabi Khidir sampèyan. Èngghi, kaulâ Nabi Khidir. Bo, apa dhika enjâ'? Enjâ' lakar kaulâ matèyèn tarè bi' sampèyan. Kan remma kan. Nah, apa tojjhuwânna? Masa ghânèka kaulâ polana napa nèka kaulâ bâli aton sareng Allah. Kaangghuy mangghi'in sampèyan. Polana sampèyan ta' mangkèn apa-apaan hamil rajina. Èngghi, kaulâ sè èkaberrâ' ka'dinto. Nabi Khidir. Ana' ka'dinto Nabi. Karna ana' la panèka Nabi Khidir, berrâ' ongghu Nabi Khidir. Andi' ana' sèttong, tok ampon soghi luar biasa, roma tingkat tello'. Kabbhi bâdâ motor nèka, motor nèka. Terros, apa, parabola, antèna ka bâdâ, yâ. Tapè ana' la panèka nyèksa sakejjhâ' ngèyalèn, sakejjhâ' bâdâ berrui, sakejjhâ' nyèksa. Adâ. Matè kerrèng. Èngghi, èngghi. Ana' 10 mèngghi, 20 mèngghi mon parlo, tapè bu-tembu kabbhi dinah ma' roma, buwân bârâ', buwân tèmor. Mèskèn talèbât, tapè ana' bâ' dhâddhi lèng-cellèngnga mata. Ana' dhâddhi neng-sennengnga mata. Lempo panèka Nabi Khidir. Dhâddhi mangkèn du'aaghi torè kaulâ. Sokong atemmo bi' panjhennengngan. Kadhi ponapa ana' kaulâ sè bâdâ è dâlem kandhungan sè saèya, sè bhâghus, dhâddhi orèng sè tako' Allah, tako' dâ' ka Allah. Èngghi torè du'aaghi. Wah, du'a wala. Du'a mandhârâ nèka, dhâddhi orèng sè bhâjrâ jhâjâ, salamet dhunnya akhèrat, nyalamettaghi ana' bângèn dâ' sadhâjâ kalowarga, sadhâjâna mandhârâ dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, pottrana panjhennengngan nèka. Marè ghânèka marè adu'a. Iyâ, Latif sareng Kè Abdul Latif èlang. Loh, benar. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka lahirlah beliau. Pasèra? Kè Kholil, kan? Bhângkana, Syekhona Kholil. Pottrana Kè Abdul Latif. Ternyata, dhâbuna Nabi Khidir nèka, ca'èpon, èngghi panèka sè cè' nampan sadhâjâna sampèyan, Abdul Latif. Sadhâjâ mangkana kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna panèka torè aghâbây. Aghâbây torè, bân kaulâ du'aaghi sè partama kaulâ la panèka jhâ' la pon ta' dhâddhi, Pak. Apa mènta ta' alako, Pak? Kaulâ akabin du kalè, la panèka, Pak, ta' alako, sareng Kè Junaidi alako, Pak. Bongkona alako, bongko ta' pèpèt, kan jeding berre, Pak. Apa ta' alako mon jhâ'? Jhâ' alako ngagi nèka. Sampè' tadâ' omor sè partama nèka binè polè, kèng panèka du'aaghi. Ngandung. Kènè ghun, Pak, sè ngandung. Binè. Lagi mandhârâna ana'. Ngènjhâman ngabbher, Pak. Lha, Pak, ghun, Pak, ro-moro, Pak, nèka. Ka kanca sakancana Pak Tol Adi pas ngoca', "Apa sè ta' lakè jârèya?" Bânnè ta' lakè, Pak. Lah, lakè kèng ta' ghellem, Dad. Ta' dhâddhi lho panèka. Anapa ma' ta' dhâddhi? Mabângkassa ka Allah. Cè' pon sè ghellâ'. Bâdâ orèng alako nèka embu patè ta' lem soghi, ta' lem berhasil. Bâdâ orèng sè tadâ' alako dâ' panèka. Apa èpasoghi? Ghuna alako sèyang malem, Pak. Ongghuwân. Apa ada ta' berhasil, bâdâ? Bâdâ ghuna tokang lebbâr, la ngandung, Pak. Kasokana Allah. Kasokana Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, justru ghânèka. Torè, ghulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Usaha'aghi dâ' bingkèng dâ' panèka para rabu ana'. Nèka du'aaghi bilâ ampon lastarè sholat maghrib, sholat subuh, du'aaghi. Tapè jhâ' ghulâ bhâi, jhâ' ghulâ du'aaghi, mara. Dah, dârâmma, sodâ kowe. Apa-apa orèng bino-bino panèka bi' ghulâ bâs-abâs ma' èsaè. Bânnya'-bânnya' sè tondhu', mala dâ' panèka rajâ seppo nèka èpamondhuk, èpamondhuk, asakola, mondhuk, asakola, mondhuk. Bânnya' sè ta' nganggur, pamoda-pamodi ka'dinto. Apa-apa orèng bino-bino panèka ma' nga' panèka? Karna orèng bino-bino panèka para rabu orèng lambâ', Pak. Lambâ' orèng bino-bino. Ma' èkamojhâ lambâ', jhâ' ghulâ marè. Kèng ghulâ nyerrem para rabu, ghulâ nyambi napa, bidhâk mènta amal ka daerah Kanjeng. Ya, betul tukang ziarah. Ghulâ neng, ada, nyerrem lambâ', Pak. Ghulâ ghi' bâdâ bâgiyân. Nyarè napa? Nyarè padi. Ka daerah Kanjeng. Assalamualaikum, ya, Pak Sopir, saya pada Kanjeng, sadhâjâna masyarakat. Assalamualaikum, sadhâjâ masyarakat. Nyo'ona maaf, nyo'ona sapora, ghulâ aganggu panèka. Terro abângona masjid, nyo'ona amanèpon. Alhamdulillah, bâdâ sè aberri' sakeddhâng. Bâdâ satengnga ramè. Mala bâdâ nyao dhibi', nyao dhibi'. Ngala' dhibi', ngala' dhibi'. Mala bâdâ sè ngoca', "Arè sedekah tang ana', sedekah tang ana' sè bâdâ è pondhuk, arè sedekah tang ana' sè bâdâ è kandungan." Alhamdulillah. Alhamdulillah, bâdâ sè bâdâ è kapa. Dhâddhi, dhâng-kadhâng manabi neng è lowar daerah, tao neng è daerah ka'dinto bânnè. Neng è lowar daerah ghi' bâdâ la, bânnè sè kongkadi sepele. Bâdâ sè ta' berri' sakalè. Bâdâ entar, "Assalamualaikum." Neng bisa. Ghu ta' kalowar orèng. Napa bhidhâ? Amal ka'dinto, Bu. Tadâ' orèngnga. Bhidhâ, terros ngoca', "Arè dhâddhi napa?" Allahumma sholli ala Muhammad. Dawu mardhakum bis shadaqati, tambâ'na sampèyan kabbhi dâ' ka sadhâkana, tambâ'na sampèyan kabbhi dâ' ka panyakètta, bis shadaqati kalabân sodako, mala as-sadaqatu taraddul bala, sodako dâ' panèka dhâddhi èstang èsabellâi. Lagi, ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, ta' bhâkal ngorangè dâ' ka dhunnyana manabi asadaka. Mala lagghu' sè malem atambâ, atambâ, atambâ. Terakhir, èngghi panèka para rabu bâdâ sahabat Kanjeng Nabi. Èngghi panèka Abdurrahman bin Auf asmana. Panèka palèng soghina sahabat para rabu. Di kalangan sahabat palèng soghi èngghi panèka Abdurrahman bin Auf. Allahumma sholli ala Muhammad. Di kalangan sahabat èngghi panèka palèng soghi Abdurrahman bin Auf. Sampè' sadhâjâ para sahabat dâ' panèka tacengnga. Sampè' Siti Aisyah dâ' panèka mator, "Ya Rasulullah, ya Rasul, Abdurrahman bin Auf soghi." Dâ' panèka bâdâ Kanjeng Nabi, "Abdurrahman bin Auf cè' kèra soghi, kèng tapè sè maso'a ka sowarghâ di budi dâri kalangan sahabat. Sè maso'a ka sowarghâ di budi di kalangan sahabat. Sahabat sè laènna ampon maso' sowarghâ, Abdurrahman bin Auf ini è budi." Di budi, di budi. Lèbârân sareng Abdurrahman bin Auf dâ' panèka para rabu, dhu, ngapa? Masa engko' ya maso' sowarghâ di budi kok terro maso' sowarghâ dhu ghâllu. Molar, molar, molar panèka. Polana soghi dâ' panèka para rabu. Akhirnya dâ' panèka sadhâkaaghi sadhâjâ. Kasogi'ânna dâ' bânnè. Tapè la Abdurrahman bin Auf dâ' bânnè ampon èkasokanè Allah. Jhâ' bhâkal dhâddhi orèng soghi. Iyâ, pagghun soghi, Pak. Padahal dhunnyana èsedekkaaghi, èsedekkaaghi kabbhi, èsedekkaaghi. Bâdâ karèn dhunnya dâ' panèka. Neng è Madinah panèka para rabu, korma dâ' panèka bhuju' kabbhi, Pak. Neng è bhungkana dâ' panèka bhuju' kabbhi. Oh, dâ' ta' paju, ta' paju, ta' paju dâ' panèka. Akhèrra dâ' panèka Abdurrahman dâ' panèka nèser ka orèng tanè, "Dinah bi' engko' èbelliyâ sè co'-buco'." Maksoddhâ pèssè sè bâdâ malè tadâ', Pak, maksoddhâ, Pak. Terro dhâddhi orèng mèskèn, polana terro maso'a ka sowarghâ kadâ' dâ' panèka, Pak. Èpatoron, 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 bi' masyarakat dâ' panèka ètèmbhâng, ètèmbhâng, èbelli sareng Abdurrahman bin Auf. Èbelli, kèng, èbelli larang, walaupun bhârângnga dâ' panèka buco', Pak, èbelli, èbelli, èbelli larang dâ' panèka. Oh, pèra' masyarakat. Jhâ' teka buco' èbelli larang. Akhèrra dâ' panèka, tadâ' la. Kok jhâ' terro mèskèn. Adâ' la tang pèssè, tokes. Coba ada daerah Kanjeng Nabi tadi. Adâ' juga. Mè' bâdâ bhâbâng buco'-buco' beli, Pak. Tokes bhâbâng seratus. Abdurrahman bin Auf. Karena dâ' panèka ca'èpon, orèng sè ibadah, ahli ibadah, minal fuqara wal masakin, orèng sè fakir bân orèng sè mèskèn, dâ' panèka sè maso' kadâ' dâ' ka sowarghâ. Sè ghi-soghi nèko dhiyâ. Èbhu dhiyâ. Anèka terro maso' ka sowarghâ. Èpamèskèn maksodda, tapè kan buku soghi. Ghu ta' paham, iyâ, aman bâdâ panyakèt, Pak. Anggep panyakèt virus corona. Dâ' panèka sè bisa, dâ' panèka kacompo panyakèt kabbhi, Pak. Ka dokter adâ' sè bisa mampan. Obat nèka ta' bisa dâ' panèka para rabu. Sè bisa ghun coma buco' on-korno. Neng iyâ, nèka. Oh, bâdâ kabhâr jhâ' neng Madinah, bâdâ orèng nompo' buco' on-korno, ah, èentarè sareng rajâ Yaman, dâ' panèka èentarè. Rajâ ca'èpon bâdâ orèng nompo' anu iki. Nompo' korma buco'. Oh, iki. Abdurrahman bin Auf. Oh, èngghi, èngghi, tarè. Èntarè, sè. Èbelliyâ, bin sampèyan. Bâ' èbelliyâ, anapa? Yang cè' lakar cè' ta' èkabhuto, la èbuwângnga. Enten, èbelliyâ. 10 kali lipat. Dhâddhi, mon sampèyan mellè 10.000, bi' ghulâ èbelliyâ 100. Nah, èkabelliyâ napa, Rajâ? Bi' sampèyan, Rajâ. Masyarakat compo' mangkèn compo' panyakèt. Panyakèt sè menular. Sakè' kabbhi. Tadâ' sè bisa nambâi. Tadâ' obat sè bisa dhâddhi tambâ kajhâbhâna buco' korma. Èbelliyâ. Èbelli 10 kali lipat, Bapak. Ai, pas adâ' marojun polè dhunnyana Abdurrahman bin Auf, Pak. Nangès polè, "Aduh, Abdurrahman, aduh, bâkto terro mèskèn apa, Pak? Ghundhân soghi." Apa rè, Pak? "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Ta' bhâkal ngorangè ka dhunnyana mon sadhâka. Mara lagghu' sè dumalem tambâ, tambâ, tambâ. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan kabbhi dâ' panèka. Mon terro ceppetta soghi, nèka ampon dhâbuna Allah, nèka Al-Qur'an, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum." Tèngghi. Fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila, fi kulli sumbulatin ambatat sab'a sanabila, fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Namen sèttong sakejjhâ' aghi' nyongkèl papètto', kèl sasongkèlla aèssè 100 biji. Sanapa ghânèka? Makalowar sabâi bhâkal èghântè'è 700 bâli bâbi. Kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ panèka manabi asadhâka bânnya' nèka èstona èkabhâjhrâ, èkajhâjâ, bân jhughân èkasogi kong-langkong ana' panèka èkabhâghus, Pak. Dhâr-mandhâr kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa lebur, makalowar sadhâka, makalowar sabâgiyân harta, kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi sabâb bhâghussâ poto kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sapanèka, dhâri bhâdhân kaulâ karana èsalestarèna panèka ghi' bâdâ pembacaan sholawat, bân èsalestarèna pembacaan sholawat, la panèka ghi' bâdâ acara lain-lain, ya, dhâddhi nyo'ona maaf, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Sapanèka pamator ta' èngghi? Maso' ta' èngghi? Dhâddhi ponapa na' poto? Utamanya èngghi panèka torè sadhâka. Sadhâkaèn, kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ manabi kaghungan na' poto sè bhâghus, sè saè, sadhâkaèn dhimèn. Sèttong ka'dinto saos, panèka mandhâr bisa mampu ngalakonè. Insyaallah, na' poto dâ' panèka bhâkal saè, bhâkal bhâghus. Kong-langkong ghuruna kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, bân jhughân ghuruna ana' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ ètarèma. Cabis, Pak. Cabis. Yâ, bisa khatam Qur'an, ta' boleh èberri' ghedhâng sakejjhâ'. Sana adâ' iyâ, ghedhâng mata. Salamat tadâ' panèka. Aduh, èberri' jhâru. Adâ'. Burung tidak pernah ada, ada apa nih? Ayo jhâru beda. Tabellang jhâru. Bâdâ sè jhâman lambâ' kassa' èkalako pagghun. Adâ' rèma, sangkar jhâghung. Marè ghânèka wae bherri' ghulâ mèra. Ghuru sè tadâ' ghighina sakalè, Pak. Ngoca' ghuru, "Ghulâ rèma, arèya dong." Sedekah ta' sedekah? Khatam Qur'an. Sakalèyan. Mon lambâ' è jhâmanna ghulâ panèka para rabu, Pak Jhâ, Pak Jubâ, Pak Kacamata Mestak. Èngghi, wah, terros ètoppin hadrah sholawat ibu dia, semijâr genjeran. Jhârân anak dong, Bapak, ke sana. Apa baca haji marhaban, Pak, mon lambâ' nyambelli sapè. Khatam Qur'an. Nantian khatam Qur'an sakalèyan, alhamdulillah. Ènyambelliyaghi telor. Èsèbâ. Bilâ sajâna bagus. Dan selamat, ah. Cèrong, Li. Sapa orèng nèka? Nèka. Masa ghulâ bâdâ è luar negeri, apa ki? Nèka bâdâ è luar negeri. Ah, sapanèka dhâri bhâdhân kaulâ, Ustaz, ponapa? Romli ampon rabu, dhâri bhâdhân kaulâ, kasala'an, nyo'ona maaf, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.